U Lakhon Dkhar, u kyrtong MDC ka NPP na ka 4 Amwi Khliehtyrshi constituency, hawa e yei klam ha ka yalang yalap election wa da pynman ha chnong Sken Pyrsit hei miet ka 18 tarik uni u bnai, da pynsngew u i sngew skhem wow poi biang ha ka thong neibhah wa em u i chaniah wa skhem ha ka party wa yeiñ u, kamjooh leh ki paidbah na ki ynru tylli ki chnong warim wa jooh kyrchaan ya u wa dang skhem ki. Kamtæ kyrpad u ya ki ynru tylli ki chnong thymme wa em cha kani ka thaiñ leh wow e ki i kyrchaan wa pura ya u, deiwa kular leh wa na kini ki chnong thymme ka won ka won ka chnong wa e kyrchaan boon dooh ya u, daw leh u iwa rap kyrpang ya ki lyngba ka District Council manda poi u ha ka thong. Kam u MDC warim ong u hadien wa ki paidbah da pynjop ki ya u ha u 2019, da thooh u ki lad ki kabu neibynta u wanrah ki lad yarap wa emkaam ya ki chnong ki thaw hapoh ka constituency, wei lyngba i chem u wa kiwa yahkhmat ka party NPP toh kiwa em i kitkhlieh neibynta i roi i par ha ki chnong ki thaw ka imlang sahlang, kamtæ da yakreh lang u wa kani ka party hadooh ynne ka sngi. Ong u leh hei lai luti kam u MDC ym em ran dien u han hapyrdi i eh i khor wa boon, kamjooh leh i eh i khoo lyngba i wan ka khlam Covid 2 snem, iwa da wanrah yei dooh nong wa khroo ya waroh lang la ya ka sorkar, ki paidbah, ka imlang sahlang, ha ki dur ki rukom wa phær wa phær yong ka district, ka jylla wa ka ri hi waroh kawi. Heiwa kam u MDC da pyrchang u hei bor wa khian u pynyoh ki scheme pynroi cha waroh ki chnong wa da pynman ya u kam u MDC. Ha kani ka sngi chim u leh ka lad ka kabu wow sngewnguh ya ki ynru tylli ki chnong thymme hapoh ka constituency yong u, wa da man ki ki chnong wa jooh pynjop em burom leh 10 snem ya u pa yong u, u Late Sahneh Rymbai, wow man u kam u chakri wa khian ha kini ki chnong ki thaiñ. Da e ya nga ka lad ka luti, khamtam na kitai ki ynru tylli ki chnong, kiwa man ki chnong kiwa rim, hei pynjop em burom ya nga kam u candidate independent ha ka 2019. Kattæ wa no, chi kini ki ynru tylli ki chnong, kiwa man ki chnong kiwa thymme neibynta yong nga, ha kamwa klam kini kiwa heh chadien ko da dep klam. Yow ong wa kini ki thaw, kini ki thaw kiwa heipor katwa dang man o u khynnah skur, u khynnah thap vote, u ym pu em kata ka jingtip lane ka jingsñiawthooh chaphang kata ka politics lane chaphang kata ka jingjied ya ki nongmihkhmat na ka liang ka District Council, ha ka State Government, hadooh wow jied ya u MP yong ka Lok Sabha chitai cha ka sorkar Delhi yong i. Jooh poi jooh yoh kjat o chi kini ki thaw, neibhah sñiaw ka burom ko khroo. Nadooh u snem 1994, 1999, ka jingchaniah ka yong phi ki nongchong chnong na kini ki ynru tylli ki chnong, hei wow pynbah pynkit ya ka lyngkor ko khia ka u chakri yong phi, yow paw yong nga u da bam kwai ha dwar yong u Blai katkam wa man kattæ. Sñiaw ong ngi u su kylliang ya kani ka burom ko phi da e phi ar tylli ki term. Neibynta u pa yong nga u man ka u chakri neibynta kini ki ynru tylli ki chnong kiwa em chani. Nga ha nga em o skhem o ka jingchaniah ha kani ka party, heiwa ha kani ka kynti pynman ka ya nga wa ki heh yong ka party, ki nongyalam yong ka party, booh ki ka jingchaniah ha nga, wow e ya nga ka ticket wow yeiñ yaleh o ha kani ka election MDC na kani ka party. Ki kha ki man ki kur ki jait kiwa em ha kini ki thaw. Me ka janmiet wa wam kani ne. Ynru tylli ki chnong neitai, wa ki chnong warim. Wa u khana ya phi ka jingkyrchan i du em u duna ka ya nga. Ham ap i kita ki khleng ki la tap, kiwa wan kiwa pynsñiaw ya phi jingni, o la na jop la ki tang ka sorkar lam yoh ki. Ham ap ong ki u ma la khon na khleh tyrsi mem ru de me. Me tang nga thap bor cha ki ma la mem ru. Nga tu le chnong. Yow ong wa u ma la khon na khleh tyrsi yoh bru de me. Ila nga u sitting MDC wa 5 6 snem. Ko kurim wa majan ki khan ki kti, ki payu ki para, ila u li thap bor na ki chi kita ki paralok. Yow ong wa nga nam bor de khleh tyrsi. U khana phi, tene rang dep klam u tene wa he. Wa jooh yoh 800 tang 900. Ha kani ka kynti ya ka 1000 samen da yoh. Neibhah ki ka ki bru ki. Tæ kitai ki wi ki tuan ki chnong le, u tne na ka liang, uwi na he, ha ka chnong Bentring. Jooh ya 750 tam, ha kani ka kynti, na ka liang yong ki da sñiawthooh ki, chynna ki. Kam u nongmihkhmat u wa khian ka jingpyrchang. Hapyrdi i por iwa tbian, san ru tylli ki snem, soo tylli rim hi yoh u kreh. Ki dak kti dak kjat khana phi, ha kitai ki chnong kiwa rim ru tylli, na wa lai phi, ha waroh kitai ki chnong ru tylli, u em bait ki dak kti dak kjat yong ma Lakhon. Halor ki crisis. Tæ booh ka jingkyrpad ha kini ki ynru tylli ki chnong cheini chawa kiwa man ki chnong wa thymme ya nga. Chim ya kani ka lad ka kabu, ya kane ya kani ka prize. Da man toh kam ka prize na bynta yong phi, ya kane ya kani kanu ka chnong ko e ya nga ka jingkyrchan, ko rap pura, yow pynyoh ya phi, mynda chong ka chuki, yow leh na bynta yong phi. Kattæ nga ym kular yow leh, ym rai kwah u yoh. Ni kini ki ynru chnong, kini ki chnong ki thymme. Kwah u yoh kanu ka chnong ko e ya nga ka jingkyrchan ko rap pura, mynda chong ka chuki, yow leh ya phi, phi, ymtoh phi u lipan, nga u khut phi leh cheini. Kattæ toh ka jingkular ka yong nga, neibynta ka jingleh bha, lane neibynta ka jingyarap na ka liang ka District Council. Ha ryngkat ryngkat ka jingyakreh chitom ka yong phi, ka jingkyrchan ka yong phi, ka jingyarap na u Blai Kynrad na u yoh yoh, ka jingpynskhem u Blai Kynrad ya i jingmut i jingpyrkhat yong phi, na wym ye de kata ka lyer, kata ka slap, lane de wym kyrwin de phi stadium stibun. Ha ka 21 tarik kynmo, ya toh lai leng lai per phi. Nandur nandar de phi, pait yong tu badam. Wa direct wa kra bait ha kani ka lama, wa em ka dur yong ka kot, ko man ka symbol yong ma Lakhon. Ha ka 24 tarik, u pynyoh phi ya nga. U pynyoh phi ya nga, u pynskhem phi ya nga, u man u chakri wa khian yong phi neibynta 5 snem. Kata lani ka jingkwah yong nga. U Blai Kynrad u kyrkhu kyrdoh ya waroh. Khamtam ya ki khynnah kiwa dang em ha ka jingyaleh exam ha kani ka por. Na kini ki thaiñ tip ayo, kat ha lai ha waroh kini, ha waroh ka thaiñ hapoh Ri Jaintia yong i, ki skur da sdang ki u em. Ki khynnah skur kiwa yaleh exam kiwa boon. U Blai Kynrad u yarap u ya ki, ha man iwi pa iwi, yow ye ki u yoh ki leh i result ko bha ko miat. Ki nongchong chnong kiwa em hapyrdi i chitom, i kjut i chitom leh, ini leh u Blai Kynrad u ri u da u kner ya ki, khnang wow yoh ki ya i chait ya i khiah, u ye ki pynbiang pyndap ya ka yung ka sem ka yong ki. Tæ chwa u chong o, khut lang ya waroh chajan chaini, u pynyoh phi ka dak ka jingyakreh lang phi wa nga. Wan chajan chaini, yow yarah kti lang i. Sñiawbha ya yeiñ lang, na dien na khman, na tidiang na timun, ya yarah kti i. Waroh ki chi chagrong, ya ong i. Hei chong! Hei chong! Lai li! Lai li! Khublei chibun, u Blai wa na i, chi hajar. Kam yoh bha.